Manutin PPDB warsa mangkin makudang lembaga pendidikan swasta ring Bali nénten akéh ngamolihang sisya anyar. Silih tunggil pikobet punika kaarepin olih SMP Pegri Semarapura sané magenah ring Klungkung. Kepala SMP PGRI Semarapura Anak Agung Yudi Wahyuni maosang, ngawit panganyar bulan Juni, pamargin PPDB ring Klungkung sampun kamargiang. Manut sakadi dumun, SMP-SMP swasta sampun dumunan nglaksanayang PPDB punika. Nanging, SMP negeri sawewengkon Klungkung kirangan sisya sané nadabin calon sané sampun kadaftar kirangan 10 diri, selanturnyané madaftar ka SMP negeri. Samian wewidangan Klungkung ngarepin pikobet kirangan sisya ring sekolah swasta wiadin negeri. Risampun PPDB puput kamargiang ring SMP negeri, kalanturang calon siswa baru saking Flores sané wénten ring panti asuhan miwah Nusa Penida madaftar ring SMP PGRI Semarapura. Nanging, wantah ngamolihang tigang diri sisya. Sakadi sané ketah, siki kelas kadagingin makatah 32 sisya, miwah kadagingin minimal 20 sisya. Indik kawéntenan pikobet punika, nabdabin antuk pamargin belajar mengajar, warsa mangkin antuk kawéntenan kelas pitu kaicalang. Pamargin belajar mengajar wantah ngutamayang sisya saking warsa sané lintang, ring kelas kutus akéhnyané 13 sisya miwah ring kelas sia akéhnyané 22 sisya. Kalau di sini bisa jalan, kalau misalnya 40 dapat, minimal ya 40 baru bisa mengelola sekolah ini. Sebenarnya ya bagaimana kalau bisa ya pemerintah memperhatikanlah swasta kalau memang ingin sekolah swastanya masih berdiri. Tiosan ring punika, ngangganin guru SMP PGRI, sapisanan pinaka wakil kepala sekolah seksi sarana dan prasarana, Luh Gede Armini maosang, kawéntenan kirangnyané sisya sané madaftar, nadabin karajengan guru saha nedunang, sané ngawinang siki guru raris ngajahin kalih mata pelajaran. Gimana kami sekolah swasta tetap mengharap, tapi gimana untuk kesannya disampaikan, disuruhlah berbuat, berbuat. Kalau sudah dana tidak ada, gimana kami bisa berbuat? Dibandingkan dengan swasta di Denpasar kan beda, Pak. Tetap begitu. Silakan Ibu berbuat apa itu, ya, untuk trik-triknya. Salami warsa puniki, 90% sisya SMP PGRI Semarapura rauh saking Sumbawa, Maumere miwah Nusa Penida, majanten taler 10% sisya anyar rauh saking Semarapura. Gung Krisna, Bali.